Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Halo mahasiswa terpilih dari mana pun Anda berada. Selamat datang sesi kedua tutorial online mata kuliah Setika Pendidikan PMA 4210. Pada sesi kedua ini Anda akan mempelajari terkait penyajian data dalam bentuk tabel dan diagram. Penyajian data merupakan suatu hal yang penting dalam dunia pendidikan. Kenapa? Karena penyajian data itu diperlukan dalam menginterpretasi sebuah data yang telah disajikan dalam bentuk tabel dan diagram. Setelah Anda mempelajari materi ini, diharapkan Anda dapat mampu memahami teknik penyajian data dalam bentuk tabel dan diagram. Pada sesi kedua ini, Anda diberikan soal diskusi dan kuis. Silakan Anda mengerjakan soal kuis tersebut dan hanya satu kali mengirimkan jawaban. Saya harap tetap Anda semangat mengikuti tutorial ini dan setiap sesi jangan lupa untuk mengabsen. Baik, marilah kita sama-sama mempelajari sesi kedua ini dengan cara membaca materi inisiasi yang telah disediakan dalam tutorial ini. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.